Anggon ngrepakang ikanang kauripan. Anak putranya mangaran Raden Anom. Oh, laring laré Raden Anom ikanang segara. Apa dana? Winaya ngenekan mimi tumin kecil. Inggih, Hyang Déwa Brahma, yén mangkin ulun Depraya lumampah nikanak wan Depraya sira sang paman Madé Granti. Wis kelarung ke sira Raden Anom ikanang segara. Kasayang lawan mémé pekung ikanang ngajarangu. Oh, senang kanu. Duur ke sira Raden Anom ikanang ngajarangu. Aprih weruh bapan ke sira. Ya, ya, itu nimitan Raden Anom ngranjing ikanang Suralaya. Mun ikanang ya budi. Inggih. Sané mangkin, inggih ulun mapamit. Anak satu dai. Mangkin raya mapan tanah. Inggih. Ini pusing. Mau rumah juga. Ari wis ngranjing ikanang Yamu di luput. Oh, percaya Raden Anom lawan ke sira. Waduh, ke sira Yamu Sang Hyang Yamu dikasih. Oh, senang kanu. Manira paweku panugrahan. Manira anglebur ke sira Raden Anom. Matemahan ampu ke sira Raden Anom. Wis mangkana tumedun ikanang ngajarangu. Ikanang mrajang mémén wuku. Wis mangkana matemahan sapu ke sira. Ampun nia. Iya, Raden Anom. Apané tabu ikanang mrajang ke sira mémén wuku.